ja nad teeme seda filmi selle mõttega, et lihtsalt neile, kes arvavad, et see Velaris hidraulika nii-öelda ei ole piisav nende tõstuki liigutamiseks. Filmid juba, jah? Jah, ma filmin, jah. Väga hea, no. Et need saaksid siis parema lahenduse omale. No ja selleks on vaja meil siis kõigepealt reduktorit, siis koilpumpa ja õlipaaki, mis on siin vahel. Soovitatavad mingisugune minimaalselt 80 liitrine. Ja siis muud ei olegi. See võib seda juurde kirjutada, see reduktor tõstab nüüd need pöörete kiirust 2,5 korda. See pump on siis suhteliselt pisik, see on 34 liitrine pump ainult. Näidake mulle palun näpuga, kus asub pump ja kus asub reduktor. Pump on see, reduktor on see. Tore! Ja kõik. Siit läheb õli omakorda siis jagajasse. Siis on muidugi soovitatav oleks seal paigaldada kõrgsuure filter. Et see peseb seda õli kogu aeg puhtaks. Siis ei pea iga aasta jagajat vahetama. Ja ongi, jah. Tagasi kuna filter on ka siin. Ilusti näha.